Tapasada ma rohanta. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amen. Di hita saluhutna, amanami, inanami, dohot saluhut hahaangginami, na rap marsaor di bagas joro on, di partangianganta di bodari on, suang songon i ma nang na mandohoti di bagasna be. Tangihononta ma barita na uli di hita di bodari on, i ma na tarsurat di Heber bindu 4, ayat 14 ro di ayat 16. Songon on ma hatana, tapaihutihut. Heber 4 ayat 14 ro di 16. On pe dibaen naung adong di hita sintua ni malim na bolon, naung manorusi angka banua ginjang i, i ma Jesus Anak ni Debata. Gomos ma tatiop naung taparhatopot i. Ai naung adong do di hita sintua ni malim na tarbaen dongan mangkilala di angka hagaleonta. Tung na tarunjun do ibana di na saluhut songon hita. Alai ndang mardosa. Antong marhiras ni roha ma hita mandapothon habangsa parasian, asa tajalo talup ni roha, jala asa dapot asi ni roha hita baen pangurupion di tingki halehetanna. Disi ma sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Baru ala songon na udan i do, songon na nanget soaranta i. Horas ma di hita saluhutna. Horas, nga pasti mardongan muruk deba i. Jadi di bulan-bulan na salpu manang di akhir-akhir 2021, adong do sada peristiwa kasus pembunuhan yang justru menjadi tertuduh dua polisi. Jadi setiap persidangan selalu do dijaga ketat. Ala mungkin dianggap ada yang bisa mengganggu atau mempengaruhi situasi persidangan-persidangan i. Torus ma i mardalan, alai molo ndang sala di bulan-bulan na salpu, setelah beberapa kali menjalani persidangan, proses terus, maka hakim memutuskan bahwa kedua polisi itu bebas, lepas, murni. Lapatanna, tuduhan-tuduhan i setelah diselidiki, diteliti, dan seterusnya, ternyata tidak benar, sehingga bebas murni. Na laho dohonon sian peristiwa i, apapun tuduhan, tapi yang memutuskan adalah hakim. Songon i do hita jolma on. Apapun tuduhan orang terhadap kita, benar atau tidak, tapi yang memutuskan itu adalah hakim. I ma Tuhanta i. Jadi sadia godang pe angka cara dohot usaha ni jolma mambaen tuduhan, mambaen fitnahan, bahkan benar-benar peristiwa itu sepertinya mengena ke kita. Bahkan juga kadang kita pelakunya. Alai Jesus sebagai hakim mambaen keputusan bebas murni, hakna do i. Kuasona do i. Ndang adong na boi intervensi kekuatan dunia ketika Yesus memutuskan apa yang Dia putuskan. Na paduahon, adong ma muse sada peristiwa tingki hari-hari libur, adong ma sada dakdanak usia 6 atau 7 tahun. Iboan bapana ma tu kebun binatang, Pak, ayo jalan-jalan, ini kan libur, ninna dakdanak i. Ba tontu songon natoras, ya, mengisi waktu libur anak-anak, okelah. Iboan ma tu kebun binatang. Memang hatiha i tidak terlalu rame. Mungkin gara-gara masih pagi, ndang pola godang rame, ponjot rupani. Maka si anak bilang sama bapaknya, "Pak, aku lihat sendiri ya." Biasana godang do dakdanak on mabiar mamereng angka binatang-binatang i tung pe di kerangkeng. Alai dakdanak on, "Pak, aku melihat sendiri ya," ninna. Ndang olo imana itogu bapana. "Palua jo, ama jo, asa bebas ho mamereng," ninna. Jadi si bapak juga senang. I ma tahe, asa las roha ni anakhon. Hupaloas ma. Maka si anak melihat dengan senangnya. Ibereng imana ma di sada inganan adong anak ni beruang kutub. Beruang kutub on agak bagak do on, ndang songon beruang na biasa. Beruang kutub ini putih kayak boneka. Jadi holan ibereng imana anak ni beruang i, ih, las ma rohana. Naeng dipermenhon imana ma rupani i, sai las hian rohana. Ijangkit imana ma kerangkeng i, pagarna i, tanpa sepengetahuan orang tuanya. Ndang parduli imana, dia pengen, waduh, ini menggemaskan, menyenangkan. Ijangkit imana ma pagar i. Hape tingki na manjangkit i, boha ma dakdanak, dia tidak teliti, ndang ibereng natorasna. Madabu ma, masuk muse tu lokasi ni anak ni beruang i. Holan madabu songon i dakdanak i, anak ni beruang i pe pintor gabe songon na ada merasa terganggu, pintor ribut. Ketika ribut, pintor kaluar ma sian jabu-jabuna i indungna i. Pintor kirana, pintor naeng idege ma, ala dianggap naeng mangganggu anakna i. Ketika sudah mengangkat, mau kakinya mencengkeram songon i, ternyata ro ma penjaga. Hei, tor inna gogo. Holan ninna songon i, hei, na pintor isonggak, tadok ma jo pawang ningku ma jo rupani. Pintor so, pintor menak. Ujungna masuk ma penjagana i, iselamatkan ma dakdanak i yang tadinya sudah terancam. Tapi karena ada penjaga, sehingga dia aman. Lalu dohonon, sian na dua peristiwa i, itulah figur dari Tuhan kita sebagai penentu keselamatan kita, sebagai penjaga. Jahowa do siparmahan ahu. Tuhan adalah gembalaku. Jala i do na tabereng di turpukta on. Anggo sasintongna, ingkon hita do gantung di hau pinorsilang i. Tapi Yesus sebagai hakim memberikan keputusan, ahu ma isi. Yesus sebagai penjaga, ahu ma mangamanhon hamuna. I do asa didok di turpukta on nangkaning ayat 14 i. On pe, dibaen nang adong di hita sintua ni malim na bolon nang manorusi angka banua ginjang. Malim itu perantara. Molo hudok hami parhalado on, hami ma perantara. Molo di paragenda, rim ma hita jongjong, tatopoti ma dosanta na godang i, ninna paragenda rupani, paragenda ma manjaha i. Alai lobi sian i, adong do malim na masuk tu sada ruangan, i ma na didok bagas na badia. Jadi molo tadok, tagambarhon ma jo garejanta on, tabaen ma jo di pudi ni parjamita i, adong ma sada ruangan bagas na badia. Jadi molo najolo inganan nasida i, disi ma ibaen poti parpadanan. Dua loh batu yang diterima Musa, I ma patik parjolo sahat tu paopathon, palimahon, pasapuluhon. Isimpan ma i sada peti, i ma dibaen di bilut na badia i. Jala sahali sataon ma dibuka i. Tusi ma masuk malim i laho manangiangkon angka ruasna i. Jala i pe sahali sataon do i. Adong sada ruangan biluk, tusi ma. Alai lobi sian i ma Tuhanta i, ndang tu biluk na adong di bagas joro i ibana, alai tu biluk parbanua ginjang do ibana borhat. I do na didok di turpukta on. On pe dibaen nang adong di hita sintua ni malim na bolon naung manorusi angka banua ginjang. Dia tidak masuk ke dalam ruangan. Alai ruangan na di banua ginjang an do ibana laho mambaen inganan paradehon tu angka na porsea. I do na didok tu hita di tingki on, i ma tiop hamu. Tuhan Jesus sebagai hakim, sebagai penjaga, naung sahat tu banua ginjang paradehon inganan di angka na porsea, di hita. I ma gomos tatiop. Angka na tajaha, na tabege i, na maraduan tung di hau pinorsilang i, na manerobos banua ginjang i, i ma gomos tatiop. Gomos tatiop. Adong do hata ni halak Batak, golom riaria. Ndang huboto boha hita mangantusi golom riaria. Molo bahasa sederhana, genggam tanggung, antar ningon ma rupani. Golom riaria. Jadi kan adong do duhut-duhut on, manang na sejenis ri, ada daun kayak, katakanlah kayak palem itu, tapi tajam. Jadi molo laho maniop iba, songon na biar roha, gabe tarsiak do. Tapi ketika kita menggenggam itu, maka itu akan remuk. Alani unang golom riaria ninna, unang gantung. Gomos ma tatiop. Yesus Kristus yang sudah melakukan penjagaan, yang menjadi hakim, yang sudah melepaskan kita, gomos ma tatiop. I ma na parjolo. Na paduahon didok di turpukta on, ai naung adong do di hita sintua ni malim na tarbaen dongan mangkilala. Dongan mangkilala. Jadi molo tabayangkon jo di partingkianta on, nga mansai maol dongan sapangkilalaan. Haru di keluarga pe sipata nga tabereng bagaimana orang tuanya dibawa ke sidang. Nantoari molo so sala au di sada berita, adong ma sada remaja naposo manjalo hepeng tu omakna 60.000. Haroa holan i do hepeng ni omakna on manang hasil sian dia i, ilehon ma 55.000. Dipangido 60.000, ilehon ma ala asa ro tu hutiop na roha ni omakna i. Hape laos i ma dijollophon santabi tu pamangan ni omakna i. Ibalbal muse. Iproses do di polisi rupani nuaeng. Ndang adong dongan na mangkilala. Di keluarga pe songon i do sipata. Jala na jorbut muse ketika kita berhadapan dengan masalah, aduh, kamu di mana Tuhan? Di dia do Ho Tuhan di tonga-tonga ni na masa na hubolus on? Apalagi ketika marulak loli, marulak loli, marulak loli. Sakit yang tidak sembuh-sembuh. Tuhan, di mana kamu? Turpukta on papos rohanta. Adong do sintua ni malim, i ma Jesus Kristus, na gomos tatiop, ala dongan mangkilala do ibana. Yesus yang kita pegang itu adalah menjadi teman yang merasakan lebih lagi dari apa yang sudah kita rasakan. Ndang sadia na tarasahon on. Dibandingkon na nirasahon ni Tuhan Jesus, humongkop hita. Alani molo adong hita mangadopi angka na marulak-ulak, angka masalah, angka sitaonon yang tidak tuntas, so tung gabe laho rohanta, amang, tahe Tuhan on ah, las so ditangihon do haroa au, las so sahat do haroa tangiangki, ipadao do haroa sian au bohina i. So tung songon i hita. Memang di lagu rohani umum do i adong ende, banyak perkara yang tidak dapat kumengerti. Banyak perkara yang tak dapat kumengerti. Godang sitaononta on, persoalanta on ndang taantusi. Banyak perkara. Alai didok, satu perkara yang aku tahu. Alai sian sude godang ni persoalan i, sada do na huboto, sada do na hutiop, bahwa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan. Ai ma, angka na bermasalah ma nuaeng i na dohot i rupani. Banyak persoalan yang tidak kita mengerti, tapi satu yang kita mengerti, satu yang kita pahami bahwa Allah peduli. Dongan mangkilala do Ibana, ndang holan ende i, ndang holan hata i, alai hata ni Debata na gabe sitioponta mandalani ari-ari ni ngolunta on. Dia adalah penjaga. Molo tadok nangkaning di ujung ni turpukta on, antong marlas ni roha ma hita mandapothon habangsa parasian, asa tajalo tarup ni roha, jala asa dapot hita asi ni roha binahen pangurupion di tingki halehetanna. Tuhan lebih tahu kapan Dia bertindak. Pas ma na tadok nangkaning songon dakdanak i, las ni rohana do nian. Songon i do hita di pardalanan ni ngolunta on, las ni rohanta do nian mangulak hasiulaonta, mambahen sibahenonta, alai boi do hita tartuktuk. Las ni rohanta do mangulak hasiulaonta, alai boi do di tonga-tonga las ni rohanta i jumpangta persoalan. Alai tung pe jumpang persoalan i, ada penjaga kita yang menolong kita pada waktunya di tingki halehetanna. On ma pos ni rohanta di pardalanan ni ngolunta on. Jala lam tangkas ma hilalaonta i marhite marningot hamamate ni Tuhan Jesus di ari Jumat na laos sipatupaonta. Tuhanta ma mampargogoi hita, martangiang ma hita. Tuhannami jala Debatanami na husomba hami marhite Jesus Kristus. Mauliate ma Tuhan, sahat tu hami hataM. Papos rohanami, pangoluhon pangkirumonnami, ragam tutu angka na sohat tusi hami. Alai nunga dipaingot Ho hami di tingki on, Ho do malim na bolon, naung sahat tu banua ginjang, tuat sian banua ginjang. Ho ma tutu hutiop hami. Hutiop hami gomos gabe parsigantungannami, asa jumpangnami di tingki halehetanna pangurupionMi.